Hello, gagayam na imbag nga oras yu amin. At manan to gayam yu Jen na Almoite kas manang bianang. Get welcome kayo dito YouTube channel Jen na Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Maring saan na puno nagantin tayo drama. Ngamsak pa iti amin makablaawan pa'y Darialin Pandes dita Cyprus. Kani Father na Placido Deliso dita Lupao Nueva Ecija. Hello mat kini J. Aquino kanti pamilya na Aquino family. Dita ka man ang Urdaneta City, Pangasinan. Kas di man ti ko na ni Kabsat Maring. Dirman ang biyanang. May sa ako na balo. Kat adda anak ko. Kabalay mi iti anak ko ti amak. Inlaklakay ni tatang ko ti kinaar na. Banaga pa kaungungtan na kanya. Tauray kasano ti panang bagbagami kan kuana natangken latta ti ulo na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwarak man biit, Mary Apok. Papanan nyo manan, ingkay man uminuman, inton kwan na barbartek kay tuman asumang putan. Sa anak ama pan aginaw mapok. Inak lamaki karuba. Inak makis istorya na kumpare ka sa tora. Siguradwan nyo ama pan makiistorya ti aramiden nyo, apong. Wan. Danag mo na ya. Sa anak mo nga glas-glas tog, Mary. Ala, mapan kayo nga rudan. Ngam ne, may sa oras lat pan nakiistoryayo alas 4 ita. Masapul ama kaawid kayo iti alas 5 dito'y balay. Wan. Promise. Nan, 150 man nga rod, Apok. Pangusaran nyo manan iti kwarta. Pag fishbowl kan paghalo-halok mat Apok. Mumay talaga doon ti malabasan na lako dito daldalan. Ilibrik man di kumparek. Mabiit lang nga ron. Ni, adda kayo nanang. Yagyo taawit yung. Anya dagita anya. Dagitay ginatang ko anatang ijay istor Dalo sa mankit di taag dinengdenga kanak ko. Wala nang. Ay na, makabanog mo timag na. Nay, ayan ni Lulom, awan mo't dito'y salas, nakaturog ka de. Ay na, urayek nga ro, tarimwar itay alas 4. Katni, agala sa isen. Di yun nakita ijay istor. Damagag pa'y ay ano nakitak, awan mo't ijay. Ni, napanan naman nga tanyay. Kuna na amapan lamaki istorya ijay balay datata sa tur. Ay, isuda nga rod atay nalabsak nga agkakatawa ijay balay damang sator. Anya? Madlaw ang nabartek da, tamadlaw iti panagkatkatawa da. Naglukumot dayjay nga apong atungon, kuna na amapan lamaki istorya. Patpat siyamot dayjay alulom, kasla di mo ammo ti ugalin na. Ay, sige tainak man surutan. Alang nga rod, inkapagawidan nun, taamangan numalabsan naman nun ti aginaw. Oh, ayan ni Lulom ngay, di mo matkadwa. Ay, awandan ijay balay datata sa turnanang, rimwarda ka no. Anya, napananda. Nagpaili da kanumot. Adda ka no inarkilada at tricycle anang itulod kadakwada ijay ili. Anya, ay una yun dayjay nga apong mo. Agpaanawa man ako nakon. Kakaiso na nga insardeng na tinaginom iti manungal daw. Naimbag man nga minon, iso ama kawayas manon, nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Bagarabi, Mapok. Ha? Ada kadua kasim mangpas. Ne, apong mo asal sida. Nobya ka. Salsida, ade. Isu ni Mary nga apo ko. Anak ti anak ko. Ay, naimbag garabi, Mary. Kastamot kada kayo, Lola. Ala, sumrag kayo.
Umay ka na, hane. Umunagtan. Ta maturog ta kinde na. Okay, honey. Por Diyos. Ay, nay, nanagdag siyang talopom. Atong honey. Di naksapalan. Ay, makangos. Mere, apay, asino man jay insangpet ni Apong Mon. Di mo sa alan. Nubya na kanua. Asino man ang day abakit ngay. Nang siksik karudan naman nun. Jak amo ananang. Basta mabartot ni Apong, tila isang sangput na abakot. Adaman insangput na idin. Ngam kabigatan na. Nagsina damot laang. Ay, una yun day tanga Apong mo. Sapay ngumalaw ngaw day jay salas. Wan nga rod, bakit kin lakaydan? Ngam aggingin nantil dapay laang. Ala, tainak man anawaan ida. Di dala agbain. Apay, asino man ang tainsangput yun ay tatang. Nubiyak maring anak ko. Ni Salsida. Salsida. Suti anak ko. Ina ni Mary. Hello, balasang ko. Ay na. Saan laada kayo tiinsangput ni tatang ko dito'y balay mi? Adu kayo. Anya? Hindi ko. Hapay ngayang sipat ka. Hanane. Kung na masyaklang ti babae, ti biyag mo. Karuan ma. Ex ko. Dagiday ibagbag ato'y anak ko. Si kamot ngamin. Maring. San man ngamin. At sila ibagbagam kini Salsida. May mayat matla ang numaamuan na ti agpaiso, tatang. Wala. Ng ex ko na ginayan. Pas is pas nga ron. Promise. Salsida. Si Kanti kaudyan nga yatak. Di ako nagayat kasi sa bali. I love you. Andalay na makapakikimot na barbas mo. Ni, napananjay kadwayon ngay Apong. Awan mo dito'y balay. Nagawid na. Pinagawid ko. Dawan mo balay na dito. Ha? Ni, apay? Nagapa kayo? Saan? Basta. Pinagawid ko. Tabangan mo sa pulan. Dagita apo ko na. Isungamente para awa-awer ka. Dagita apo ko na. Ngam, da kayo pay laang? Saanan? Imbrik ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Papanan nyo man ang tatang. Inruaryo man ang tabay kyawn. Inaklag pala ilang. Tanasakit si Olok. Madamdama, sumangpot kay manan anabarbar ta. Saan? Aginanak pa'y iti siya. Tamakadadail iti salon at dayta. Siguraduan nyo lang tatang. Tano di kay agpaanawa. Makaammo kayo iti biyagyo no agsakit kayo. Di da kay banbantayan ijay ospital no ma-ospital kayo. Kayat yaw? Wan, danag mo na ya. Agbarbaliw akaw. Nan, sa kagasot mo man anak nga o. Apay mananti sa nga gasot. Adumot ti makan dito'y balay. No adda ka sa pulan nyo. Ibagayo ta siyak ti mapan gumatang. Kat pakit manik lang mo't anak ko. Pangpaswerte. Adtoy. Nay, agawid kay adagos Saan kumaanatang kanti ulo yo, tatang? Renee, adda imot ko a bitamina ta.
Ay sus, siyak ti maong tanag siya tayo tata. Ung tandak ti anak kinapu ko yaw. Saan? Ilimot ta. Ada pa'y kornek apulutan ta. Alang nga ron, makamu kayo tata. Ngamnay, jak kayo ti maong tana. Wan, no daman bilang maong tan. Sakday ta, saan asika, Rene? Kumusta, Salsida? Nay, apay nga da ka dito'y balay atong anyag gagaram. Kitsika, sino pa ko ma? Nag-break tang arudan, time break nak. Anya pa'y lat gagaram kanyak. Orno senta ka ti amin ka data, Salsida. Sore, no inbreak ka. Naamiris ko asan gaya marumbang asinaan ka. Tanarig at example, itikaskin ka, Salsida. Jak amukan ka. Hindi ka nagpasog no, darling. Sorry ka din. Pakawanan na kunwan. Urnusin ta ko man di amin ka data. Jak amukan ka. Nabarbartag ka mga minan. No amamla ko man no kasakit. Di pa nang isinamon kanyak. Tapno amom. Insang-sangit ko iti duwang aldaw. Di pa nang i-break mon kaniyak. Ha? Nasa kita nakiti husto atong. Sorry, Salsida. Nakulapan lang ti panunot ko. Iti day di agundaway. Pakawanan na ko ma. Sulit. Takin nagkurangak. Promise. Pastikan nakman. Ang salita tanay magdarling. Nalangarod, sumrakan atong. Ala, tulukan na abang bagkat dito'y bisikleta. Salsida, darling. Tutulungan ka mo, tato. Nanang, adan ni Lolo. Kat nabarbartag manan. Kitain nyo. Ay, naglukon. Binaklay naman ng ti bisikleta nan. Nalandok nga raw. Kadwa namat manan, Jay. Bakit anobya na? Ay, ex na, kunak ko ma. Apay man nga taakadwanan. Ay, tsak amo iti daytang apong mo. Agkabaw sabutin. Agkakanatter aramiden nan. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nurumwar kayo dito'y balay. Limpyo kayo anak ka bisikleta. Ngam no sumagpot kayo, bakbaklayon yun ta bisikleta yo. Takasano, nabarbartag kay man ngaminan, tatang. Kanyat kayat mo. Agbisikleta kada bartag. Kayat mo, ama disgrasya, anak ko. Anyat problema, maya maring. Dayta kinaartek yo ti problema, tatang. Ibay-bay anak la ka day. Paglingling ayak la day. Tuyan. Aywan, kaduwak gayam ni Salsida ano biyak. Kunak man, no nag-break kayon, ako na yo. Saan mo ta? Adala LQ umiiday. Sana ya, darling. Ay, walang balasak ko. Naurnos minti amin kada kami. Nag-break kami la iti sumagmamano nga aldaw ngam okay kami manon. Ay, pur Diyos. Nay, aldaw mo't gaya man. Nakarin kan, darling.
Umay kantay timplan kan ni tikapin. Ha? Apay, di ka pa'y nagawid, salsida. Kung namangag na dakon dito balayaw. Imbagam idikalman. Ay, sus, kababay ni sa anak ko. Hindi siya po ko. Nuag naid ka dito'y balay, salsida. Nagawid kan. Tamangan no sa pulanda ka, di balayaw. Kat itulod na ka. Ta sino kung nakmay jay balay ngay may dito hindi itulod nakmala nga gawid. Apay, masabaw. Kabailam mo tiya gawid na siksika. Sana ya. Wana ngam kung namangag na dak dito yan. Ulbod ka talaga atong. Agawid ka kidin. Di kan sumanaw. Lipatong mong dagi dyan ngayong bagbaga. Kat sinanak manan itatalimpyo kan. Wan, tanay, lakay kan baketan. Bayan tanday ta sa asawa dita. Oray ta napadasan tametan tibiyag dada asawa na. Abay, sika, kaya't mo pa'y ayatin makiasawa. Ala, agawid kan, katlipatan na kong salsida. Aginanatakid din talakay kan baketan. Agpakpakaasi akman kan ka rin eh. Pangaasim man tadimon kuykuyugan ni apong ko nga uminom iti arak. Daiti man ti kon kunakon gad. Tunggal mabartek ni tata atong, siyak ti umayusungatan. Kat isumot ti mga awis kanyak nga uminom. Wan, nga manulat kwarta na nga ititid mi. No awisan na ka, mapan kamot. Aging gaan na yun ang tumatan ti inumin nyo nga arak. Ni apong mo ti bagbaga Mary, saan asya? Ay na, kanayon mi abagbagaan ni apong ko. Taawan nga rudeng-denggen na. Takas takay mo ngamin, kanayon nyo akuyugan nga aginom. Itinaudi apa na ginumin, pinilit nak. Diyak kumakayat, ngam nagpilit a talaga. Awan na aramidak Basta inton maminsan, di mon kuyugan anyarin eh. Mabalin? Ikaw na. Ilang mga klangan no makitak ni apong mo. Ne, apay ang naliday kayo manan, apong salsida. Apay manan aya. Dayjay nga atong nga. Manangalilaw talaga. Apay nga min asimurot kayo manan kan kwa na aya. Kunak manong nagsina kayon. Wan, nga minornos mi nga rod ti amin kada kami. Nagsuri kanyak. Pinakawan ko iso nagsindoblian kami. Katita, sininaanak manin. Awam matam mo ka basol ko kan kuana. Ay naapong, lab na kayo laday dyan no napartek. Ngam no limpyo sinaan na kayon. Di na kay pagananon. Apok. Baybayan nyo amin na day tao. Kan may sabak bakitan kayon. Ngam makinobyo kayo pelang amin. Di kay lagbain. Kasapula mga rod matikad-kad wamat. Nang rona no mapanak makimeting iti senior. Tapno da kumamagad-kad waka magmag na jay kalsada. Kasjay. Ada kami mga pukoy pagpakuyugan nyo. Ay, baybayan nyo man ngamin day taboy boyfriend. Jak tupay makinobyo nga pukoy da kayong tulaki din, apong. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Anay ko, ay, nagsakit na sa akak. Marigata na ka magna. Maray nga na ka. Makita yo ti bunga ti panagbarbartek yo. Anay. Amuyo lang arudan ano pagsasarunwan yo ti aginom ket lumtag ti sakayo. Ngem natangken tumet ti ulo yo. Ay, diyak ka ginuman. Promise. Manjakon. Nagbalbaliw akaw. Kastaman ti ibagbagayon. Ngem no na imbagan kayon. Arak manen. Igatangan na kiti agas ko, anak ko. Diyak pa'y makaturugan. Gapoy tinakaro as sakit na. Sige, ngamlas day to yun No aginom kayon tupay, di kay igat-gatangan nun iti agas yaw, no agsakit man nun ti sakayo. Naawatan niya. Wan,
Promise, anak ko. Nay, naibus mo't gayam tisoy kensukan anak ko. Ingka man gumatang ijay istor. Taadubwak jay ginatang ko amasida. Wan nanang. Yag yun ti paggatang. Tasak ti mapan gumatang. Ne, apay. Naimbaganan ta sa kayo, apong. Kabailan nyo matantimag na. Wala. Napigsa di ginatang din nang mo nga agas ko. Mala, yag yun ti paggatang tanak gumatang iti soy kensuka. Gumatang akmut lang amin iti lanak. Ta iapros ko man dito sakak. So anayunam ti itid mo kanyak anak ko, wan. Alang nga Rod, mabiit kay laeng agsubli kay Adagos, tatang. Oh, ayan ni Apong Mungay. Ay na, katno awan tay bisikleta na, nanang. Napan man nagbulak-bulday tiyayin Ay, una yun day nga Apong mo. Isumot la adita maura yung tasoy kenso kaagatangan na kuma. Agam sabali mo gaya mo tinapanan na. Amangan nunapan man simuk mun iti arak day tiyayin. Lakit di ananang. Talagan samit nga awanin pa nagbaliw ni Apong, nanang. Ay, jak amo iti dayjay nga Apong mo. Agkabausan, iso anasulpeng. Di na amo ti sao. I love you, Salsida. I love you, Salsida. Sa nakmatla ay ayatan no nabartek ka atong. Ngam no nausawang kan, di nakpagan anon. Agawid ta ni Jay Balayme, Salsida. Asawaan kan. Manjakon, kanayon nakmala sinaan. Basta, agawid tan. Ala, umay kan. Ihawid ka na talaga, Salsida. Ay, Ayatan ka. Dak kaya tamapukaw kay tibiyagaw. Kailo ka una yan, Salsida. di nakpalubusan nagiti apo ko. Sakti makamo. Basta agawid sa ni Jay Balayme, Salsida. Minton kwan, pagawidan na tumanan no mausawang ka. Saan? Promise. Di ka pagawidan, Salsida. Welcome to Jenna Almoida Drama. O atong, agring kan, aldawan, mangantayon, atong. Ha? Nay, kunak man no nagawid kan, Salsida. Bumangon ka kay rin, tamangantayon, nakagaon damere. Agawid kan taw, no malpas ka mga na, Salsida. Ang mga no sa pulen da kay di balayaw. Ayawan tagawid! Ha? Nagkare ka di nakpagawidan, dagdaramot ti karema. Ay, basta agawid Di ka. nakpagawidan ko nak. Diyak kagawid. Ay, Agtalinaadak lang ditoy. Sana si Kati masurod dita. Siyak! Atong! batam ti bike ko, Salsida. At dangaron pa pa na. Awan ti Romuar, atong! Madrasam ti Romuar, dapilayang ka! Ha? No ide kat si Kati masursurot. Sanitan! Siyak itan ti masurot. Nga oray saan nakabumalay ditoy. Anya? Umay ka! Umunag ka dito balay! Ay, batandak man, Salsida. Tapantalon ko. Danugon ka man. Sige! Padasam ti manggranog kanyak tay darom ka. Sana siyak ti karkarita ma. Amaw ka mapangkamanan na ginom. Isugawan ti Romuar! Anya? Tulungan dakman amang papanaw iti daydi abakat anak ko. Da kayo matinang panaed ken kuana ditoy. Basol yu ano di yu mapapanaw, tatang. Ay, imbagak lang aroden ngagsina kami. Ibantay na matang tibagi na kanyak. Madingamin tar aramiden nyo. No nabartag kayo, ay ayaten nyo. Ngam no saan kayo ang nakainom, sinaan nyo.
Asinumot nga iti saan amauma iti kastangar aramiden nyo. Anak ko, Kan bayat kit di ano adda dito'y balay, tadda kadwami amang bantay kada kayo. Manipod nagnaid dito'y ni Nana Salceda, saan kayon anagin inom iti arak. wana, tatanglan nakmaut na kunak arumwarak. Dakkel akatulungan mi ni Nana Salceda amang bantay kada kayo, tatang. Isu adiyo papapanawag. Uray kasano ti panang papanaw ni tatang iti nobya na sana pimanaw daytoy, kat kagidan day ti panang bambantay na iti amak, tapno saan na rumwar amapan agbartek. Aging ganay ruwaman ti amak asan nga agbartek, kat gapo day ti strikta a nobya na. Ta saan na may libak, kabutang na ti nobya na, isungay ni dyan na nga rudan ti arak, ngambayat ti panaglabas ti aldaw, kalata nagsakit ti nobya na, aging gaapi musay. Kaya ti pagyamana, kore awanan ti nobya ti amak, sana na sinublyan ni tatang ti bisyo na nga arak, tasigun kan kwa na, napait kanon nga umunag, iti karabukob na. Katita adalatan dito'y balay ti amak, kat ore adda makita na nga agdudupong nga agiinom, sana na makisango daytoy. Alakastan, to'y gayam mo maring. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo manang biyada! Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang biyada! Hello gagayam, kapadasa ni Cubs at Jose, saan napod na nagantintay drama. Nga makablaawa man pa da Maria Teresa dita Abu Dhabi, Jocelyn K. dita Pakistan, Lisa Duldulaw dita Isabela, ken Sisa Kanuto. Kasi man tikunan ni Cubs at Jose, dirman ang biyanang, siya tay lalaki a happy-go-lucky. Kan awan na rapaap na itibiyag. Ngamkit di alisto a kamakinobya nga oray awan na talgad at trabaho. Iso nga amin na pakirelasyonak, sanda kakayat dagiti kapamilyada. Rogyak man nga rud, ti agsalaysa. Awan na pintas amasakbayam iti day niya alalaki, Dora. Iso asinamon. Ay ayatak ni Jose tatang. Wana, ngam awan magtrabaho na. Kasano ang mabiyag na kayo iti anak yaw no kasta? Si kamit trabaho. Anyala kukon na ngay. Mangan maturog langan. Gumagatto tatang. Kalong tubay na ita. Nabayagan nagdindin na kayo. Ngam awan mo't apulos tinagbaliwan na. Tatang. Sinaam kidain. Kakaasi ka laang iti sidong na no kasta. Saan anatangkin ti ulong, Dora? No iday kat di nakdingdinggan. Saan nga agbalin kanyak itan ti kasta? Siyak ti masurot itagon daway. Kasanungay Jose. Pagsinsinaan datamutan ni tatang. Apay ka no, Dora? Awan ka no trabaho. Awan ka no napinta sa masakbayan mi iti anak taken ka. Nagloko mo't dahi tang amamon. Tila'y bagbaga na. Kat kasanungay. Anyat makunam Jose. Ay, kita niya kay nga rod no talaga apag sinaan natan. Awan mabalin ko Anya? Kastalat ibagam? Di na kami ilaban iti anak ta? Kasanyat maramidak no talaga di nakayat ti amam. Ipilit ko katibagik kan. No di nakayat, saan lang? May saya ti katugangan dito rabaw ti daga. Anya? Unay kamatan Jose. Apay nga kasta ti bagbagam. Patya ka may ayo tapay ni tatang, babaan ti panaggunay mo. Panaggunay nga. Kat ipakita mo nga na responsable ka nga asawa ka na maa. Agsapul kay ti trabaho. No di nakayat ti amam aparaken ka. Saan lang? Jak ipilit ti bagik ko nakmat. Kat kastalatan. No kuna ni tatang agsina talatan, Jose. Katanya nga ron. Uwanan Anyat mabalintay. Jak kayat ti riribok. Iso atong palintalatan ti kayat ni tatang mo, Dora. Apay nga kasta ka. Ilaban da kami matiti anak ta, sana kasta. Kat ure ilaban kayo, no awan atalaga ti mabalin ko. Awan mo't ngamin ikarkarit ko. No di nakayat ti amam ngagbalin amanugang. San lang? Jak ipilit ti bagik. Jack lame pagaro pakastagayam ti kinarukop mo.
Awan serbi mapadre di pamilya. Tadi mo kabailan nga ilaban ti pamilyam. Pasensya kan, Dora. Gamsaan siguro adata na ikari para iti tunggal maysa. Kansan asyak ti sidiram. Diyaman nakibiyang nga amam ti sidiram. Iso ti pabasulam no apay amarakrak ti pamilyata. Ala, gusto daytan apa nagsangsangit mo, Dora. Sadla may maysa ti lalaki. Ado dita. Nalabas kayo mga mintatang. Di kay lamasyan kanyak kaniti apo ko yumat. Awan madakkelan nan nga mana. Apay aya di nak maawatan anak ko. Kat para madla kada kayo ti pampanunutag. Awan maganab mo iti dayja alalaki tasadot. Awan trabaho na. Kahit mo nga raw dagrigat itag na nayon iti sidong na. Katagbalbaliw to, ah? Kaanon to ba? Awan lat ang mukaw. Sa nabalay taubing kapay. Kan napintas ka anak ko. Patsyak nga adupay tagarang gan ka. Kat pilyam ton anaimbag ti pakirelasyonam. Kita tay adda na talgad at trabaho na kan nasingpet siyempre. Ni, si kamot gayam, Jose. Sumar ka. Umyanak ita dito'y dagos mo, Teria. Mailiwak namin gan ka. Ala, amang ando mailawan ta, Jose. Katanya ko ma. Agayan na yat tamay. Kasanon no maitulad ak ijay ex mo. Apanawam tumutlaan. Teria, saan asyak tinangisina ken kuana? Iso, kang runaan ti amana. Di nakayat para itanak na. Iso nga awan mabalin ko. Jose? Kan mabalin ka di. Saan man aje ex ko ti pagsaritaan ta? Tigit di maipapan ka data. Kasano nga rujay anak mo ken kuana? Suportaram? Ha? Ay, kwa. Nugamdag ti mapanmangted iti suporta. Abugan nak madya ama ti ex ko. Di damad pagan ano ti itad ko akwarta. Tabasit ka no. Iso ngawan mabalin ko. Anya? Iso ama bukudan nak teriya. Awan ka inagaw mo kanyak. Tain niya dayon di ex ko, di anak ko kanyak. Jose? Sikan, ti talaga nga ikasar ko teriya. Ngam saan pa nga ita? Tagurnungak pa niya. Ngam mabalin tamad tandag din. Ano kayat mo? Ha? Ay, amang noong tanak ni Lolak. Ni Lolak ngamin ti dimakkelak. Ket kasla isun ti dadakkel ko. Ta broken family kami ngamin. Iswa, ni Lolak tinang padakkel kanyak. Apay ko mga ungtan nakakit agayan ayat tangarudan. Agawid tanto nga rud ije balay mi ije probinsya, Jose. Tayam ammo ka ken ni Lolak. Ha? Katwa na. Day talaga yam. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Adamanan baro anubiam, Jose. Nga maging gaita pailat permanente at trabaho. Agtrabaho akton no may kasar ko ni Teriana nang. Kasano nga rod amay kasar mo ka awam mat kwartam. Awan to pa'y maitad mo kwarta ije putot mo ken ni Dura. Imay man idi kalmanan. Dumaw dawat iti para iti putot mo. Ang amawan na itad mo. Naimbag ata da dyan nababati ali magasot ko. Isuntinted ko. Pilitan danto matitao amang tid iti suporta ket awan nga rod. Di ka mga min sumapol iti natalgada pagkadam. Sumapulak to Ubingak pa'y mo. Ado pa'y tagur uray di ta napinta sa trabaho na lang. Timing lang. Sige, tagrubata ko. Mapanggami ije probinsya itinobyak. Tayam amunak kanukin ni Lola na. Di ka lang mabain na makiam mo nga wam mo ikarkarit mo trabaho. Apay, masapol nga dama ko na trabaho. San tumakiam-am mo. Uray jablesak ta ay ayatan nakmadyanobyak, nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Si kagayam, tekayan ayat tuya pukok barok. Lola, Jose, tinagan ko. Kat nasaya at matatayim pasyar mo dito'y balay tinobyom teriya. Awan na, Lola. Tapno ma'am amuyo mo't. Kat, anyat plano yung ay. Ikasar kunto ni Teria, Lola. Kano ngay? Aywan, anyat trabaho ngay, Jose. Ha? Ay, kwa. Adda uncle ko nga engineer.
Adda antik a maestra. Kan adda ninang ko anas, Lola. Kakasinsin amin ni nanang ko dagita. Aya. Ngam ti damdamagag. No adda trabaho. Jak damdamagan. No adda kabagyam makakasta. Ha? Ay, kuha, Lola. Mangopisina akto. Apay, itangay. Ay, kuha. Agap aplayak pa lang, Lola. Nga maawat akon iti mabiit. Aya. Akat, agornong kayo nga ro, diti pagkasariyo Di kay pa'y lagar arami, diti sana may parbang, tanay. Di kay pa'y nagkasar. Kasar pars, before bibay, nawatan yaw. Uy, Lola. Apay na uli magkahusay, kasla na unag ti pampanunutam. Ay, problema ka ro dyan, Obiak. Tamasikugmutan, nanang. Anya, apay ngaya sinikugam kaawang pailat makukwartam. Nailawan kami, nanang. Kahit kasano daytan, adan tumanan putot maun, nga maging gaita istambay kapailaan. Nanang, Kasano, no pilitan da ka mang ikasar ijay nobyam. Anyat usaram ngaya bang ikasar mau. awan nga rod kwarta. Anyat mabalindain. No kaya't na di suda taggasto, so para iti kasar. Ay, di ka lagbaen iti kasta nga style mo. Day talamang poto ti pagalistuam. Di ka malistuan ti sumapol iti panggadam. At tulad ta ka din, nanang. Bayan nyo, taga-brudak tao. Ag-eskwela ak nga ag-welding. Ta ipakat ko iya abroad. Namin anon nga imbagam ti kasta husay. Namin sa nga gasutsan. Wano saan? Agsuro ak nga agmaneho. Taga-playak at driver ija Saudi. Ado ti Pilipino at driver ija guard. Jak amukang ka. Nagado nga ibagbagam. Awam mo matungtong palmaw. Day talang iwat mo taggargaraw. Ngam tabagim di mo magpaggarawan. Sapay imay manan itag sapa jay ex mo. Imay di mawat iti kwarta. Tapaggatang nakano iti diaper. Siyak ti mapaspasubo amang mangta di ti kwarta. Naimbagata dadagite kakabsat kan kakasinsin ko amang mangta di ti kwartak. Ala, bayan nyo. Tano makabrudak to. Bayadak to amin dagita, nanang. Ilis tayo dagita itadyo a kwarta. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Masikog ka gaya man. Nga mapaya di mo dagdagan jay nobyo mamang ikasarkan ka teriya. Ay, kasano dagdagat? Katawa mo tapulos kwarta na, Lola. Anya! Apay, awam pa'y trabaho na! Awan, Lola. Nadlaw ko nga dasadsadot na. Ultimo agluto, kasla kasadot na. Ay sos, no kastamat lang. Uray saan ang takasar. Apay kayat mulat nga uray kasjay. Nagal-alanganan nga rod, Lola. Baybayam nga rodan. Jay suporta ti putot na lang ang ti kamatam kan kuana. Ay, nailaw-law anak iinayat ken kwa na, Lola. Kasla maupayak nga rod iti kinasadot na. Akat sinaam nga rodan na. Uray siyak, jak kurso na dati style na iding may dito balay. Nakadekwatraw itag malmalam. Di pa'y tumulong agluto ka na ginaw. Sika amin. Nailaw anak nga nagayat ken kwa na. Kutni, masikugak pa yun, Lola. Nanya nga rod, adaditan. Awata matigasat mo. Di mo mga amin pinaliiwan na imbag. Sakbay ngayon rokmam ti amin mo. Kuna mga amin kada kayo ideya kasarpers before bibe. Ngam di dama dinangag. Anya nga ita. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Agsinatan, Jose. Naupayak ken kan. Ha? Di kamot nga mi nagpursigi nga trabaho. Kaslawan plano mamangi kasar kanya. Awan mo't ngawin kwarta, Terea. Ket? Awan kwarta ket? Kastalatan? Di ka aggunay nga agdiskitar? Ay, ano ko na magsinatan akit awata ka? Awan mabalin ko, Terea. Wan, tanaupayak ken kan. Jak
Pulos inarapaap ti makiasawa iti sadot ken awan arapaap na iti biyag. Alang ron, agsinatan, takababain mo't ken ka, terya. Awan ikarkarit ko. Diyak nga rudan umay dito idagos mo. Wan, ngam ni, di mo liplipatan ti paggrabangam iti sikaw ko, ha? Itid mo ti suportam kan kwa na. Tapno saanan adumanon iti darom, ti maipapan iti dayta. Anya? Kahit kasano dayta. Duan ti suportaram nga ubeng nga mawamot pangalaam iti pang suportam. Wala na. Diyak matlipatan ti responsibilidad ko kadakwada kay. Kat agunay ka nga rudan na. Sumapol kan iti trabaho. Wen, rumwarak. Tayo na man magna ijay barang adda master kak at trabaho. Ne, adda nakapaskil dito yung sango ti mini grocery. A wanted sales boy. Patasik man dagdamag. Ha, adda bakit anak katugaw iti pagbayadan? Iso siguro takin ko dito. Naimbag nga oras yun, Nana. Anya day, Jay? Nana, da kayo ka diti akin grocery dito, eh? Wen, apay? Agaplayak ko maa sales boy. Adaawit mo a resume? Ha? Ay, awan mo't, Nana. Ang mabaling ko nga isublin ton bigat. Sige. No interesado ka nga agtrabaho dito, sige. Mangted ka iti resume. Kasapula ka talagang tikadwa. Nana, balo kayo ka di? Wano balasang? Bakit abalasang? Apay ka di? Ay, agpadata, Nana. Este, manang, lakayak mo't ka na baro. Ubing ka pa'y mo't? Ubing lang tilangak, Nana. Ang lakaya kon abaro. Naimbag nga oras yun, Nana. Umaya man. Adda ka din ni Jose. Ay nabayagan na saan ang nagaw-awe, dura. Anya? Ay, aggurigor nga minjay putot na katipa-check up ko kuma. Malatawagak man. Ibagak amang tad iti kwarta. Nagsweldo mo siguro day jayan. Adda ka din trabaho na, Nana. Adan, ngam di mo agpaw-pawait. Ang malatawagak man. Sige, Nana. Urayak no niya tibagana. Mano ayati ka sa pulan na. Pag-check up ka no, tanak yaw. Mangipawit kay ti uray 3,000 Sige nga, Rod. At damot yun ti kwartak. Ay ganun gayam. Mga sawa ako ni Timabait, Nanang. Anya? Apay adaman na bulilikong maditan. Jack binulilikong, Nanang. Talaga nga isunti final. Asino manan? Isuktakin ko iti grocery. Apag trabahwak. Aniya? O niya, ready kan, Carla. Yamamukan kin ni Nanang ko. Mga no di nakayat. Ay, saan nakpaya ready? Kaanong tupay ready ka ngay? Inton nakapsuta kon. Agawid takit din. Tanonyat ko, Nana. Tulagan tayong ti kasarta. Mabainak iti inam, Jose. Ag secret marriage talatan. Ay, sana? May mayat nga iparang ti kasarta? Abangan no di nakayat ti inam. Kayat na ka. Enyat mabalin na ngay, no sikat ti kayat ko. Kayat ko nga isimpati biyag ko. Iso nga agkasartakid din, Carla. Iso nga agawid ta ijabalay. Tayam ammo ka iti ina. Nanang, kadwak tinubyak ang agawid ni Carla. Si Kati. Nobya ti anak ko. Ha? Amom ni Carla, Nanang? Anya ka magtanusay. Kung nakno asino ti bagbagam anubyam, dahi tamo ilagayam mababaay. Ha? Apay ka din, Nanang. Anyat dakas na ayakit agpada kami single. Jack kayat na itababaya para kan ka. Ha? Nanang! Jose, kung nagtumad ken ka adi nakayat ti inam.
Jose! Umay ka man dito, anday baga. Ha? Wala na. Carla, mabit lang nga. Mapanak itayan ni nanang. Sinaam day ta babae ta traitor day ta tao, Jose. Apay nga min aya nanang. Ay ayatek ni Carla. Kaya't kung nga isimpa ti biyag ko. No iso ta asawa. Saanin ang masapol nga agabrudak. Kan amamuyo ayan ni Carla. Wan! Amamoklaw na Ngamin, kabit day di tatang mo day ta babae. Niya. May palagip-lagit nga ron kanyak tinapalabas, Jose. Basit ka pa ide. Isungawan amom iti na ito'y. Diyak lang bagbaga. Tadyak kayat ngagbalin adakas na amamkan ka. Inlamlam mga andak pa ide. Tanaglamang na iti na ita babae. Nanang. Ngam kaputan nagbutang damay darom. Isa nagsinada. Mala. Lipatan yun dayta. Tanabayagan dayta ang napasamak. Linipat ko na talaga dayta. Nga may dinakitak manan dayta babae. Naipalagip tinapalabas. Di ka matanagan. Tasaan kami nga agnaad dito'y balay. Ay man, Jack! Basta sinaam dayta babae. Jack kayat nga isot asawaam. Jack kayat no kunak, Jack kayat. Agtalawak no di mo sinaan. Agkatang-katang aklangan kat makamuditan no mabagtitak. Orag balin ako na taong grasa. Anya? Siyak ti masurot ita, Husay. Sinaam day ta babay. Sumapol kay ti sabaling asawaam. Ado dita. Basta sana day ta nga ex day di tatang mau. Period! Pasensya ka ni ti ni nanang ko, Carla. Maawatak ti inam, Jose. Ket mabainak ken kuana. Kinapudno na iso ajak kaya ti agpakita iti inam. Takas jay tinapalabas. No, siya ka. Sana problema dayta. Napalabasin dayta. Jak pa kaupahayan dayta, Carla. Basta mabainak iti inam, Jose. Iso ditan patuloyon ti kalaysata. Agtungpal kalatan iti kayat na mapasamak. Ta amangan no ma-stress. Kat anya pa iti mapasamak ken kuana. Carla? Ayos laeng kanyak no sinaanak. Sa anak matla komportable no di na kayat para ken ka. Ambinado akmet kit di. Nakabasulak ken kuana. Kasano? Agsinat ang arod? Tinungpal ko nga rod ti kayat ti inak, ta agaramid mo iti sana may parbang ni nanang ko, no jak tungpalan ti kayat na. Nakitak tinakaro apa nagladingit na, idinalagip na tinapalabas, kaya't na siya nakankwana. Isa nagtungpalaklatan iti kayat na. Jak matkit di unay inayat ni Carla ta jay lakwarta na ti kinayat ko ta aklunak, ang nagsapulakla iti nagsanggirak iti dayda kanito. Kaya't bayat ti panaglabas dal daw, ado tinamiris ko abidut ko. Kaya't gaputan nakapsutan ti inak, kan rangrangan dakmatan dagiti inna dagiti putot ko, isa napilitan na ka nagtrabaho, tapna da pang suporta kadakwada. Alakastan, tugayim mo, Jose. Alagagayam, ditan tinagpatingkaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama, tugayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello kagayam, naimbag nga oras yung amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti drama, hello mampay kada Rolly Viernes kan dagiti partidos ni Bakit na dita Sinait, Ilocos Sur, Yabes kan Abela family kan Virginia Lapada dita Japan. Kapadasan ni Kabsat Rafi sa napudno anagan tintay drama kastiti ko nana. Dear Manang Biyanang, nagtrabaho aki diti construction. Nga may didandaniak na disgrasya, nagnerbyosak, isa nagsardengak pay lang agtrabaho kat ni bakit kulangan tagtrabaho.
Jak kaya tagtrabaho iti nagtibalay mi. Jak kaya taglaba ka nagdalos. Tamangan no ko na anda nga under di saya ak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Murang amin oy. Ay na, amumot ajak masangot ti aglabala kay. Intun day off ko pa'y lati pa naglabak. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kuman ti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay ng under di saya ak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon eh ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano atawan na nagtrabaho ak iti construction. Adandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimot karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan ko mamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsaak no, napigsaak. Ngam, aginana kang rudmot ah. Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingka kat aglaban. Ay, manjak. Ibagadan tupay ng undernak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldom. Ay ka, problema ka dahitan ah. Anyat nagan mo aday. Kan manutawin mo. Single ka kadi, wano sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Ah, kahit nakaamuam nga nga kasapulan na kitibabaunan naday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw. Mabalin mo ti mangruging ang trabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababa unayin. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababa unayin. Ha? 3 times adilang ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan, sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nga trabaho aday. Ay, paiso aya nga da ka no babaunan ninyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga ron day tangay. Makaamu di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya lat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho ak. Tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipasdak apag trabahuan na idi. Dimot simbrakan. Nagbutangan. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Yak amukan ko ana. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan may na? Di nakapagserbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbyan. Kan di nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wen takabailak ti mangilaba iti badok kading. Nilakay ko na ang ti pagserbyam. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa itaday bagak. Umayan manong Rafi. Apay, Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tanga hindi na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga ron ti isweldokin ka niya. ni, apay ngay manong. Una, tabasit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tag-awid akon. Pumanawa ko nito'y balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw nun dito balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaurnak mat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta nga raw, jak ito din ati suldam. Ta di ka mo tagtung palit ti tulagan ta. Anya? Kat, kasano langan nga jay diaper kan gatas ta anak ko.
Agpakpakaasi ak manong itad mo ti sweldok. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplete ang agawid. Ha? O, sige. Kita ako kasanaw, Mina. Ay na, nagpintas ka yung asawa ko na ya. Nagmayat nga agkanti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso analailo ka manan. Ni bag may. Nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti pasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan ko na. Alakanin ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas da ijay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamot ka na. Nagpintas ka pa boy. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplete ang agawid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitakak ading. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina dahi di ginatang ka. Swertem ano malakom dahi jay. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan nga pailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mangamin mang to di ti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nga katulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad da trabahom, tagibas si tanak mo launa yan. Kahit basol ko nga rood na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ang ilakok di washing machine may aday. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyaklangan tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawak paraking ka. Kinapuno na nabayagan ang kursonada ka. Inlimad ko lang na ita. Ang agpaisaw. Nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan. Ta panawa kong di asawak. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawak? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga ayatan ta adamat ti itsura manong. Patsin lang ngamin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka daing. Wanya, kayat na, agawin tan iti lugar yaw. Katanyat pagplete tangay. Agdiskitara ka. Manumad la ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanwak na. Ada, sumbrak kayo. Apay, Rafi Barok, kayat mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta dia kay pay lako maag kakaida ah. Tanay, diyak kayat ama ulit nida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko.
Uwan ana, no, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapul nga ag kayo iti pagsungrod. Tak kayo ti paglot-lot ditoy. Sana problema na itanana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pel ag kakaida kini mina Ag kaida kayon to no ikasarmon ti anak ko. Nagkasatak na kinayat nak mira. Wan ang ada matanan asawam. Nagpada talang. Padamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaidaan ni nanang mo. kat aganos ta Agam, ilibas tanto ti agkasilid. Nagrinam tumat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kas dyan nakaturog nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanin na iti kauskaw, ta dituin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Way, no kayat mo, kuyogan na, ta duwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat Baka anya pa itaramidan di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw, Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan akong. ipost mo lang iti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay matakas ti purpose mo? Apay missing nga kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikating ginpos mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa ilang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Aga brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroda. Inak manggod tapnawan may bagbagam. Tapno di mo ibagbaga sa dutak. Ne, imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. Iso nga aga brudak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sakto makapaway. Kasano day ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limod. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamot ang imbaga. Talaga ajak imbagbaga tapno maklahat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana kabalak ti agbiyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, aga-abroad adagusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kas damat nga rod ti kunak tatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kumaa. Imposible mat daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Aga-abroad adagusan. Bulilikaw. Nen, dumundin ka, Rafe. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagidaak dito'y abay mo. Tapno mabantayan ka. Anya? Nariknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka na pan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napigsa ti radar ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kalaang abantayan, Rafe. Ni ko mga rudmina ti abayan nyo sana siyak nana. Siya ka nga rod. Apay di ka makaawat. Agyaman ak unay itiindanon mo kanya insan lando. Jaklaim pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero orisyak. Kasla jakpat yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands da. Very sweet na nga kuy-kuyo. Sandak nakita insan. So na lang tada kadwa da bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. Sige, mapanakon. Oray tayong tad kong kadres da.
Makamukan na niya tiramida minsan. Masyanak lakin ka sa may bagak tinagita. Wan, nagyaman ak mananin san lando. Halo, Emma. Apa yung mawag ka? Awanan ka, di ba? Papi nga italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harap di signal dito abroad. Abultaro pam, manangan lilaw. Ha? Di ko nabjak ang mo tararamidang, Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro ang pinagdawid mo dito balay. Kampayde, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awan papain mo. Alala, sana pud no reta. Pud no may tababaw ng langit eh. Nabiglaan at daan kami ti relasyon. Oy, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramit ko ti kasjay nga po iti utang ko kinkuana. Kan awan na pasama kiti nagbatan may. Ta stricta ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito ilikudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sina akon ni Emma. Sinina akon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may si asilid. E di dya mo pailaan nakita ka sa balyan tinariak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sinina akon dyan sa awak nana. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Pag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakon. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ala, sombrog ka. Tani, adar aramida. Ha? Anyat ko ko ang. Agim impake ak, tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho ak. Ha? Hindi nakpanawan adarlain. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsing-sing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanyak. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di, Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. No, anagyan kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbaadan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Insang sangit ko iti kastalaunay, ti panagpakpakaasik, kini bakit ko ngampi manaw lata, kat na pan nagtrabaho iti sabali a lugar. Nagsansano ngak iti manuabulan, ngam sana ka na uma na ngay ayo kan kwa na, kat impakitak ti panagbalbaliw ko, babaan ti panagsingsingpat ko. Isa na siyan matlaan kanya, kat pinakawan na, kat naornos manan ti amin, iti nagbaatan mi. Alakastan, tigayim mo, Rafi. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Isagsagot matlaang to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.